Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka. Ndi n'iteka n'umunezero wo gusubira kuyaga namwe muri iki kiganiro c'uyu musi. Uyu musi rero tuganira iki? Kumviriza ingene baririmba aho hambere, ingene bavyina bajanye ibiturire ibwami. Ni inkuru twahawe n'umupfasoni Gatarina aba mu Rutana, mugabo akaba yamuka hariya Intobwe muri komine ya Gitega. Mbega baririmba gute? Wokwibaza uti mbega ibiturire vyovyo ni biki? Vyose duca tubiganira muri iki kiganiro. Tugiriyeko rero, ibiturire vyari ubuki, n'ubuki bajana ibwami, nivyo bita ibiturire. Inturire yaba ari inzoga irimwo ubuki. Hanyuma rero haraba abitwa abakura bari bajejwe kuvyegeranya, hanyuma rero hakagira umunsi yuko ivyo biturire vyegeranwa vyose bikaja ibwami. Uwo munsi rero wo kujana ibiturire ibwami, ingoma zarayaga, amakungu akaba yakoranye, bakaheza bakabigemura ibwami. Abagemura ibwami bitwa abakura. Hakaba rero hari abakura ubuki, hari n'abakura ibindi bivanye n'ico umuryango wose wari ujejwe gukura. None rero umunsi wo kujana ivyo biturire haraba ukuntu bagenda baravyina, hatunganijwe aho baza gushikira, ingene baza kurara mu nzira, kuko urugendo rwaba ari rurerure, ntibarara bashitse bivanye niyo baje bava. Uyu mupfasoni rero aza kutubwira aho barara, hanyuma tumaze kumva n'ingene bavyinira inturire, aratubwira n'ingene bapfundikira utwo tubindi tw'ubuki, hanyuma amaze kurangiza ndaza gusubira nanje nze tusobanure bimwe mu vyo twumvise. Aratubwira inturire, aratubwira ati si inzoga izo zisanzwe, ntizaba ari inzoga zisanzwe kuko yaba ari inzoga y'ubuki. Tubamenyesha yuko zimaze uko zagenda zaba zigabuwemwo mu mice, habamwo ibiturire vy'ikare, ni ukuvuga ibiturire vyagenewe umwami, hakabamwo n'ibiturire vyo hino, bikaba ari ibiturire vyagenewe kuzimanwa abaganwa. Haba rero n'ubuki bw'imbonero, ni ukuvuga ubuki batovye mu mazi hanyuma bugasha. Ubwo buki rero bw'imbonero muca mwumva yuko butari bufise akanovera kamwe nk'ubwo umwami aza guhabwa. Uca wumva yuko haba imice, haraba ubuki bw'imbonero, hakaba ibiturire vyo hino, hakaba n'ibiturire vy'ikare. Ubwo buki bw'imbonero rero nibwo bwashobora kuzimanwa, bwo bwazimanwa barya bagiye biremetse ivyo biturire, n'abandi babona yuko boca bazimanwa muri ako kanya. Reka rero twumvirize inkuru twahawe n'umutamakazi Gatarina aba mu Rutana, ariko avuka hariya mu ntara ya Gitega. Murakoze rero, ikaze n'igwanyu. Mbega bacobo ngirente inturire ziraka kugira. Inturire zirase kugenda, ngo mbega bacobo ngirente. Abo rero bari abantu Bariko barabyinira. Bavyinira ibiturire vy'ubuki. Bagenda inzoga zizana. Yego, abavyiremeka rero bakagenda bararirimba. Ingoma nazo ziri inyuma. Ingoma ziri inyuma. Kandi ingoma zatahirira iwacu. Iwacu zarara bakaraba zisekereza. Ingoma zarara iwanyu bakaba zisekeza harya intobwe igitega. Ukarinda buke. Imibindi nayo ntiwayibona. Yego, inturire, ibiturire babijana mu kabindi. Umubindi. Mu mubindi. Ivyari ibiturire vy'ubuki babishiriye umwami, hanyuma rero hejuru bagaca bafundikiza uduhuba. Bafundikiza uduhuba. Bahopfundikiza uduhuba hejuru, rero bagaca bamera nk'abashirako intoki zitatu. Yego, niko bagira. Inturire zirase kugenda, abacobo ngirente, inturire zirase kugenda. Nuko rero niko bavyina mu gihe bajanye ibiturire ibwami. Nk'uko mwavyumvise rero, nuko kuri nyamibindi y'ubuki baheza bagafundikiza uduhuba, maze rero twa duhuba bagaheza bakatuduza nka kurya kw'intoke zitatu. Ngira mwokumva ico zasigura mw'iyi myaka ya 61, umwaka w'1961, mu gihe hari hakiri intwaro z'ubwami, hari n'umugambwe umwe wari ku butegetsi ico gihe waramutsa nka kurya urya mutamakazi yabitweretse. Imbere yaho naho, mu myaka y'imbere naho, bishobora kuba barapfundikira bikaba vyari bimeze ukundi. Nuko rero, bakunzi imico n'akaranga vy'Uburundi, ico twobamenyesha nuko nko muri ico gice ca Gitega hari umukura, haraba umukuru w'abakura hariya ku mutumba wa Rugari Gitamo, ubu isigaye ari quartier Rugari. Uwo rero yari umukuru yitwa Serunceri, hanyuma akaba ariwe yari ajejwe kwegeranya ivyo biturire. Inkuru kandi twahawe n'abakurambere bo kuri uwo mutumba, harimwo Barabwiriza, batubwiye yuko habaho abajejwe kuvyina baherekeza ivyo biturire. Abo rero bari abakenyezi bari barongowe n'uwundi mukenyezi yitwa Ndenzako. Kubera rero abakenyezi batari bemerewe gushengera ngo bashike ibwami, baravyina hanyuma bagaheza bagasubira inyuma batarashika ibwami. Aho rero turavuga igihe hari ku mwami Mwambutsa ari ku kirimba igitega, niho rero bamushira ivyo biturire harya imitumba ya Gitega n'ahandi mu yindi micungararo y'igihugu. Nuko rero ku nzira nka harya mu Magarama mubona hari igisagara, ico gihe ngo siko vyari bimeze, ryari ishamba. Abantu baraza harya mu Magarama bakaza kuvyinira ivyo biturire. Abakenyezi rero bakaba ariho bari ku nzira hirya no hino. kugira ngo babyinire ivyo biturire, bavuga bati: "Shengera, shengera, shengera, ushengurukane amarembe." Aho rero abakurambere batubwira yuko uwo mukura mukuru Serunceri ariwe baririmba, bamubwira bati: "Serunceri, shengera udushenguruke amarembe." Aho rero baba bageze harya mu Magarama hafi y'ikirimba c'umwami, ubu ari ikirimba c'umukuru w'igihugu. Nuko rero nk'uko mwavyumvise, ubuki hari ubuki bw'imbonero. Ubwo rero uwo Serunceri yarashobora kubusomyako n'abarya bamye biremetse, barya bagiye bavyiremetse, agakuramwo umubindi umwe akabaha, kuko yari abifitiye uburenganzira. Ariko hakaba n'ibindi biturire vyagenewe umwami, arivyo biturire vy'ikare. Ivyo rero urumva yuko atawakora kuko vyateguwe vyagenda uko. Hakaba kandi n'ibindi biturire vyaba vyagenewe abaganwa, maze rero uwo Serunceri bibuka akabirengukana ibwami, hanyuma amaze gushenguruka naho bagasubira bakamukeza. Niko vyari bimeze aho hambere. Urya mutamakazi rero yatubwiye yuko ibiturire bigiye n'ingoma zarayaga, zaragenda zikarara intobwe, kuko hari umutware bita Mashakarugo. Uwo mutamakazi yabituganiriye, hanyuma bagaheza bugaca bashika ibwami. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, mwumvise ingene baririmbira ibiturire, mwumvise n'ingene babishikana ubwami n'ingene babifundikira. Reka tuzosubire mu biganiro vyo hanyuma. Ngira nti mugire amahoro, mugire aho muba mwubahwe, murakoze.